책 제목은 노인과 바다이고 저자는 어니스트 헤밍웨이입니다. 예, 오늘 몇 쪽 해 주시겠습니까? 오늘 55페이지 하겠습니다. 잘 씹어라. 그는 생각했다. 즙을 전부 빨아내야 한다. 라임이나 레몬 아니면 소금이라도 있으면 나쁘지 않을 텐데. 어때? 손. 그는 경직된 손에게 물었다. 시체 굳음처럼 딱딱하게 굳어버린 손이었다. 더 먹어 줄게. 너를 위해서. 그는 두 토막으로 잘라둔 것에 나머지 조각을 먹었다. 천천히 씹다가 껍질을 뱉었다. 어떠냐, 손? 아직 알기는 이른가? 그는 한 토막을 더 집어 씹었다. 피가 진한 물고기야. 그는 생각했다. 돌고래 대신 이놈을
잡은 건 운이 좋았어. 돌고래는 너무 달거든. 이건 단맛이 거의 없고 힘이 그대로 살아 있어. 하지만 실용적으로 생각하는 것 말고는 달리 방법이 없어. 그는 생각했다. 소금이 좀 있었으면 좋았을 텐데. 그리고 햇볕이 남은 것을 말릴지 썩힐지 알 수 없으니 배가 고프지 않아도 전부 먹어두는 편이 낫겠다. 물고기는 조용하고 안정돼 있다. 전부 먹고 나면 준비가 될 것이다. English book title is The Old Man and the Sea, written by Ernest Hemingway. Start page is 58. Chew it well. He thought, and get all the juices. It would not be bad to eat with a little lime or with lemon or with salt. How do you feel? And he asked.
cramped hand. That was almost as stiff as rigor mortis. I will eat some more for you. He ate the other part of the piece that he had cut in two. He chewed it carefully and then spat out the skin. How does it go, hand? Or is it too early to know? He took another full piece and chewed it. It is strong, full-blooded fish, he thought. I was lucky to get him instead of dolphin. Dolphin is too sweet. This is hardly sweet at all, and all the strength is still in it. There is no sense in being anything but practical, though. He thought, I wish I had some salt, and I do not know whether the sun will rot or dry. What is left? So I had better eat it all, although I am not hungry.
The fish is calm and steady. I will eat it all, and then I will be ready.